Assalamualaikum, kembali lagi di channel aku Napsia. Kali ini kita akan acak-acak kulkas. Kita lihat kosong, ada apa-apa. Kulkasnya kosong. Kita mau minum dulu. Mau minum, mau saus. Nih, kita minum dulu. Nah, ini kita lagi di dalam rumah. Kita nggak boleh main ke depan. Oh, guys, di depan rumah. Nah, depan rumahnya kurang lebih seperti itu kondisinya. Sekarang kita akan bermain bersama Devia. Nih Devia. Tuh Devia. Halo Devia, dadah. Tuh Devia, adekku guys. Jangan lupa di like, comment, and share ke teman-teman kalian. Dadah.